ɛlikum. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, j'espère que vous allez bien. Ncallah aql-iken akk en bonne santé. Nekkini je vais bien, alhamdoulilah. Dieu merci. Voilà, une bonne nouvelle pour les chômeurs célibataires, irgazen. Un message pour vous. Atan ihi, ay aytma, ma tḥercem, ilaq ad tprofitim. Win yesɛan tameddakelt neɣ ad iruḥ ad tt-id-ixḍeb. Axaṭer, c'est le moment, en plus, c'est l'occasion. Tura ad wen-d-iniɣ acuɣer. C'est très important. Axaṭer a gma, tura ma truḥeḍ ad tt-id-txeḍbeḍ, ma ak-d-yini baba-s acu txeddmeḍ, avec fierté, ad s-tiniḍ je suis chômeur. D achômeur, chômeur. Ddunit, teqleb ddunit. I baba-s-nni ad ifreḥ. Ah, d achômeur, ṣafi yesɛa ccehriya. Yettaɣ 1 300 000 i ccher. Ad t-yefk yelli-s, mebruk fell-as, mebruk fell-ak, mebruk fell-as ma netta. Tiɣratin a tulawin. Coucou tout le monde. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, j'espère que vous allez bien. Mi qad bdiɣ muqaddima. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, amek i tettilim? Ncallah ur ken-yuɣ wara, ncallah tgerrzem, ncallah aql-iken en bonne santé, ncallah tesɛam iṣurdiyen, ččuren leǧyub-nwen. Coucou tout le monde, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé, j'espère que gna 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 gna.